thauj txiv maj kaub thiab, tuaj mus yos niam txiv maj niab thiab yawm txiv maj kaub puag tim Hmoob zos no. Tuaj los no thiab kev phem kawg nkaus li os. Thiab tsis tas ntawd tuaj txog puag tim no los kuj ntuj los los nag thiab kev phem kawg nkaus li os. Sib coj cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg tsoom saib sawv daws nrog wb ua ke na, nrog kuv tus ntxhais wb ua ke. Deb kawg nkaus li os. Kev ces phem kawg nkaus li na, hnub no wb tuaj ces tab tom ncaj nkaus ntuj los los nag tuaj rau puag pem Hmoob zos thiab Nplog zos. Puag pem, nws tsis yog nyob hauv nroog, nws nyob rau puag pem tej deb nroog pem toj siab kev phem phem li no. Yees qhov me ntsis rau no peb sawv daws tau saib ua ke. Tuaj txog puag tim no ces Nplog twb hlais hlais nplej os. Nplog thiab Hmoob tej nplej liaj nplej teb twb siav siav lawm twb hlais nplej lawm. Nyob rau sab nram no ces yog lawv cov nplej liaj es lawv twb hlais tas na, lawv twb hlais nplej liaj tas. Puag tim tej roob no los lawv tej nplej teb pem no daj vog, nplej siav siav kho siab khuav xwb os. Lawv tseem muaj nyuj muaj txiv coob coob kawg. Tseem coob kawg. Pem tej no hlais nplej tas lawm. Tus me txiv tsev ces kuj ua liaj ua teb thiab kuj ho. Tus no ces yog tus dej Naj Ev na, loj tshaj plaws li os. Ntws puag pem peb los puag pem los, peb los puag pem cov roob siab siab no los. Los txog nroog, los txog hauv nroog Moos Iab no na. Ces tus dej laj mus ntws sab nram no los, laj mus ntws sab tim no los sib tshuam. Los txog nroog Moos Iab no lawm, kev los ntev tshaj plaws thiab los deb tshaj plaws na. Nyob ntawm no ces kev zoo tab sis pem pem ces kev phem tiag tiag li lauj. Kev ces tsis paub hais li os, ntshai dhau, los los nag thiab mas ntshai tiag li os. Ces ntws puag pem no, ces wb tau yuav maj kaub rau puag pem Hmoob lub zos no na. Nag hmo ces wb mus rau tim Nplog lub zos, hnub no ces wb tuaj pem Hmoob lub zos na, tuaj txog puag pem Hmoob zos no lawm. Tha mas xaj zoo nkauj kawg nkaus li os, tha mas xaj mas zoo nkauj pom huab niab rau puag tim ub tid. Lub zos no yog lub zos Phuaj Pav Av Liab nyob ntawm Xam Nwas na, nyob ze ze hauv Xam Nwas thiab yom. Peb mus ncig Hmoob lub zos ua ke na, saib Hmoob puas muaj txiv maj kaub rau wb yuav thiab os, peb sawv daws mus ua ke na. Tuaj txog Hmoob lub zos los Hmoob lub zos ces zoo nkauj li no, nyob tha mas xaj kawg nkaus li os. Tab sis mas Hmoob ua liaj ua teb, xyov lub caij no Hmoob puas nyob tsev os. Nyob puag nram qab zog no tseem muaj ib co nyuj no zaub puag nram no thiab. Lawv lub zos no lawv cog laib txiv maj kaub ntau kawg, thiab lawv kuj nyob tau tha mas xaj li no thiab. Nej puas muaj txiv maj kaub me ntxhais? Puas muaj maj kaub? Tsis muaj los? Nej muag tas los? Ces kuv tuaj mus yos yuav maj kaub rau puag tim Hmoob cov zos, ncig ib lub tsev dhau ib lub tsev os, wb tuaj txog tav su ces Hmoob tsis nyob tsev tag li lawm. Ces yuav tau tuaj ncig noog ib yig dhau ib yig seb puas muaj leej twg nyob tsev, seb puas laib lawm xwb lauj. Ua xav qhov rooj tag, tuaj txog lig ces Hmoob tsis nyob tsev tag. Ua ib tug tais tseem dig mas kaub no, puas tau laib mas kaub os tais? Puas tau laib mas kaub os? Laib ntau tiag tiag os neb na. Es hnub no yuav 350 ces kuv tus me txiv tseem ib lub tom los yuav mas kaub lawm no. Saib lawv tsis lug. Ntxiv ib qho rau kom lawv khiav tsis lug mog. Tsis muab tuaj ntxiv los tais. Wb tuaj yuav maj kaub es kuj laib ob peb hnab ntawd thiab, cov noob maj kaub zoo li no na. Tsis tau laib ntau, tsis tau thaij ntau rau peb sawv daws saib, cov noob maj kaub ces zoo li no thiab zoo li cov puag ta tus niam tais tes. Koj tsis muab tsaws loo kis li na. 405. Laib ob hnab peb hnab tim no. Thiab koj puas muaj nyiaj me? Laij kiag tsib khij nrog mas. 30 phav. Tuaj txog puag tim Hmoob lub zos Pab Cav no, Pab Cav Av Liab na. Tsis yog Pab Cav Nuj Qheev lub zos na. Hmoob nyob tau zoo li no, Hmoob nyob tau es tseem nyob tau txawv txawv ib yam li peb cov zos nyob pem toj siab ces nyob tau txawv txawv li no. Cov no pem hauv zos. Wb los yuav maj kaub rau puag pem lawv zos no thiab os, lawv maj kaub ntau kawg nkaus na. Cov lawv cov maj kaub ces ntau ntau. Ua cas, ua tsaug xwb os. Cov lawv cov maj kaub mas ntau ntau. Koj puas tseem tshuav tom teb os? Tshuav. Ces koj tev rau koj ziab rau wb mam tuaj pab koj yuav. Ntau kawg. Ces wb pem yos maj kaub ib hnub no ces wb coj los muag tas lawm ces wb kuj lab ob peb txhiab nyiaj thiab os. Yog ib hnub no ces lab ob peb txhiab thiab na. Thiab cov nyiaj me xyov nyiaj loj sib sawv daws li no. Nyiaj ib phav ob phav. Lab ob peb txhiab li no thiab os. Lab nyiaj ib phav ob phav, nyiaj ib xees ob xees tej, nyiaj ib xees nyiaj 20 phav, nyiaj ib ob phav li no thiab. Kuj lab ob peb phav li no thiab. Pob no ces pas mas nws yog 3 lab tej ntawd, thaj tsam 3 lab tej ntawd tab sis mas nyiaj me ntau zoo nkaus ntau xwb os. Tsawg xwb os. Ho wb cov lais kas yuav mas, kaub hnub no ces ntau kawg nkaus yuav puag tom no los mus rau qhov no, rau sab nraum no thiab. Yuav ntau tshaj plaws li os hnub no na. Hnub no lab ib tsheb nkaus na coj los muag tas lawm. Tau ob peb txhiab nyiaj thiab os, zoo siab kawg. Kam lais tej os yuav nyob li ntawm plaub tsib xees lawm thiab. Ces kuj yog zoo siab kawg na, zoo siab ntau ntau. Coj cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg tsoom saib sawv daws nrog wb ua ke mus ncig khwv nyiaj rau ub rau no puag pem Hmoob tej zos. Tej qhov kev zoo li no tej qhov mas kev phem phem kawg. Ntawm no ces yog kev pua yas xwb tab sis muaj tej qhov mas kev phem phem mas ub tsis tau luag caij tsheb li. Es zoo siab thiab ua tsaug ntau na, mam ho coj cov phooj ywg cov saib sawv daws nrog wb ua ke mus rau daim video tshiab os, ua tsaug ntau na.